Нарӑсӑн 15-мӗшӗнче совет ҫарӗсене Афган ҫӗрӗнчен илсе тухнӑранпа 25 ҫул ҫитет. Хӗпӗртемелли те пулнӑ чух хурланмалли те пайтах. Ҫапах та салтак паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе. 1979 ҫулхи пуш уйӑхӗнче КПССӑн генсекӗ Леонид Брежнев Афганистан ҫӗршывӗн ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ та ҫав ҫулах раштав уйӑхӗнче совет ҫарӗсене Афганистана кӗртме тытӑннӑ. Хаяр та хӑрушӑ вӑрҫӑ тӑхӑр ҫул тӑсӑлнӑ. Унти ҫапӑҫусенче 15 пине яхӑн совет салтакӗн кун-ҫулӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫав шутран Чӑваш Енрен вара 115-ӗн. Тӑватӑ чӑваш ачи хыпарсӑр ҫухалнӑ. Афган вӑрҫине хутшӑннӑ 200 000 салтакпа офицер патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ. 1989 ҫулхи нарӑсӑн 15-мӗшӗ совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑ кун шутланать. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн историе интернационалист воинсен асӑнмалли кун пулса кӗрсе юлчӗ. Ӑна Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарти аслӑ шкулсен студенчӗсене акӑ презентаци мелӗпе Афган вӑрҫипе кӗскен паллаштарчӗҫ. Афган вӑрҫин историне хальхи ҫамрӑксем нумайӑшӗ пӗлмест те пуль. Ҫак ҫамрӑксене пуҫтарса ҫак паллӑ куна вӗсене ӑнлантарса, каласа парса, кино курса Афган вӑрҫи ҫинчен ҫавӑн пек тӗл пулса ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен вӑл ҫакӑн пек тӗл пулу ҫамрӑксене кирлӗ, историне пӗлмелле. Пирӗн ҫавӑн пек ӗҫсем тума майсем пур кунта, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗл пулусем эпир ҫамрӑксене воспитани, патриотлӑ воспитани парас ӗҫпе яланах ӗҫлетпӗр. Ҫӗршыв чысӗшӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллемен паттӑрсене яланах асра тытмалла. Афган вӑрҫин ветеранӗсене тата юнлӑ ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайманнисене халалласа Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеп ятлӑ кинофильм та кӑтартрӗҫ паян студентсене. Афган вӑрҫи пирӗн ҫӗршывӗн историйӗн пӗр страници. Вӑл яланах халӑх асӗнче юлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.